mi nombre es Raquel Torres. Vine a la consulta con el doctor Rafael a hacerme un ecosonograma, excelente para mí, excelente, me dio las indicaciones de que tengo que volver otra vez porque ya que no se vio mucho aquí en la cuestión del eco, porque tengo que venir con suficiente agua, pues tomar suficiente agua. Y bueno, excelente, de verdad, muchas felicitaciones.